lo di. Keduk kelang abang jongsi lo di. Jharu ador. Council asor kechokche ajoine keklem an akesung an keduk pen ador abangke Dongka Rang abangke 1500 si namchot. Anke Hamren Center Rang abangke 30 abangke nam pusi pu, seta nelitum along ke la-an ke jor ta jor longle pusi pu ko. Amatsi nelitum non abangke keklem itum pen nelitum jor jolo, methor dodi nelitum. Lapu-an ada nelitum kangton. Pining tong ador ijum ma chuning. Pining si ador ijum iklo. Chuning abang ke 30 abat dolang. Pining ta lo, pining ta lo, ningkan hini lo. Pining abang 32, 30 an kedam nang. Pining ke 30 an ta nang le dalam lo. Arphek atiki ahut council pen nangtum aphan kopine kerap atum sala son do ma? Ave. Council asor ke thangnat akerap ave lapen. Thangta avelo di. Pini council asor kerap ason thangta avelo. Subsidy pen choklem mino hu puta ipipe. Methang akhi ko-an ma do methang ajakong methang akhi si keklem. Methang akhi cholo. Tangte laso ajharu ador komhek aputhak nangli Karbi Anglong kachari atum aphan kopi methang yo bor-i ko-an ma cholo. Pachini ponji laso chetai pen. Neli pachini ponji abang ke Karbi Anglong akethe atum si council along ingnipo, lasi ador phranglo dat titi latum abang ke challan pede ne pipo ladak pensi ador pavedet titi latum. Nangli men ke? Neli men ke Rongbang Rongpi Umcheret. Kangbura lo. Kardom, parangke itum aphan ta isi kardom chipilo. Neli kipuji pu abang ke lapulo, nelitum rong aso atum keklem kedam ke akaprek kaprek ta thekdunde. Amatsi la Sekserek katiki si nelitum inglong lam kachihung. Amatsi Sekserek abang chuning pen pining ador nangjum-un. Alam abang ke lasi ke kenam la Dongka Rang atum abang nam ke Elin along pen Sikang koi ve. Sa Central Range along abang ke bang kenon kenam bom ke 28, 29, ma mesen arphek ve 30 an kenam. Ma dak nelitum along abang si komchet keklem abang ke ador melai pa langdam mane nelitum melai lepin. Duko keklem abang ke nelitum ke-e pen kedang lok kepan. Aro la nangkesat apor ta kesat la ekok arphek si betai thom phli che-on nangkok nelitum dak kesat dak papeng ako dak hem cheban papeng thu. Lapen ke dak pakreng ni ako pakreng ta ako nelitum oi chenang lang kumale bi hup le meta kali nelitum ke bi ta bi vet bi vet ni manda chi-upo. Ke disclaimer ador ta ave ason da disclaimer lo pente. Ya, alam abang nelitum oi keduk lasi la council kan manda nelitum chiniri yang tung lapulo. La nelitum inglong aso atum ke kaprek abepar ke avedetlo po. Kaprek akiti avedetlo po la Sekserek akiti na po amatsi la council hoi abang seta la abang ke la mohol abang ke bi ke bi nangpo, bi ri pilo ta bi seta charso la mohol lom abang komchet ason ta nelitum ta rong aso atum abang ke charso bak long ke di oya si chiniri council aso atum. Nangli men ke? Mongol Rongpi.